नमस्ते, तपाईहरुलाई इन्जिनियर भ्यू च्यानलमा स्वागत छ। आज पनि एउटा नयाँ एमसीक्यू सेट लिएर आएको छु। साथीहरु, यदि तपाईहरु नियमित हेरिराख्नु भएको छ भने तपाईहरुलाई थाहा नै होला, हाम्रो हामीले आजकल अपलोड गर्ने सेटहरु चाहिँ सिभिल इन्जिनियरिङ 5औं तह गण्डकी प्रदेशको लागि फोकस गरेर ल्याएको छन् भन्ने कुरा थाहा नै होला। र साथीहरु, आज मिति 2078 साल 10 महिना 8 गते प्रकाशित गण्डकी प्रदेशको सूचना तपाईहरुलाई थाहा नै छ। यदि थाहा छैन भने फेरि म यो सूचना वाचन गर्न गइरहेको छु। एकदम इम्पोर्टेन्ट सूचना छ, कृपया सुन्नुहोला। सूचना भनेको छ कोभिड-19 को नयाँ भेरिएन्ट ओमिक्रोनको तीव्र संक्रमणको कारण नेपाल सरकारले जारी गरेको आदेश अनुसार देशभरका विभिन्न स्थानबाट परीक्षामा सहभागी हुन आउने परीक्षार्थीहरूलाई आवागमन तथा बसोबासमा समस्या हुने देखिएकाले आयोगबाट निर्धारण गरिएका मिति 2078 10 महिना 9 गतेदेखि 78 माघ मसान्तसम्मका सबै लिखित परीक्षा कार्यक्रमहरू आयोगको अर्को सूचना जारी नभएसम्मका लागि हाललाई स्थगन गर्ने तथा संक्रमणको गति घटेसँगै स्थगित लिखित परीक्षा कार्यक्रम कम्तीमा 7 दिनको पूर्व सूचना दिई यथाशीघ्र सञ्चालन गर्ने र लिखित परीक्षा बाहेक अन्य कार्यक्रमहरू चाहिँ पूर्व निर्धारित रूपमा सञ्चालन गर्ने भनिएको छ। ल त साथीहरु, यो सूचना तपाईहरुलाई जानकारी गराएँ र आजको मोडेल सेटतिर जाउँ। क्वेशन नम्बर 1 मा रहेको छ बेड बार आर प्रोभाइडेड इन अ क्यानल। Option A, to control the silt entry, to gauge the discharge, to rise the supply level. Option D, to watch the general behavior of the canal. Bed bar are provided in a canal. Bed bar are provided in a canal के गर्नलाई गरिएको हुन्छ? यसको सही आन्सर बेड बार चाहिँ अप्सन डी, टु वाच द जनरल बिहेभियर अफ द क्यानल हुन्छ। क्वेशन नम्बर 2 रहेको छ द कन्जम्प्टिभ युज अफ वाटर अफ अ क्रप डट भनेको छ। अप्सन ए इज मेजर्ड एज द भोल्युम अफ वाटर पर युनिट एरिया। अप्सन बी इज मेजर्ड एज द डेप्थ अफ वाटर अन इरिगेटेड एरिया। अप्सन सी मे बी सप्लाइड पार्टली बाई प्रिसिपिटेसन एन्ड पार्टली बाई इरिगेसन। अप्सन डी अल अफ एबो। द कन्जम्प्टिभ युज अफ वाटर अफ अ क्रप इज measured as the volume of water per unit area यो हुन्छ। is measured as the depth of water on irrigated area यो पनि सही छ। अप्सन सी may be supplied partly by precipitation partly by irrigation यो पनि सही छ। त्यही भएर अप्सन डी इज करेक्ट आन्सर, अल अफ एबभ हुन्छ। द कन्जम्प्टिभ युज अफ वाटर अफ अ क्रप इज अल अफ एबभ इज करेक्ट आन्सर। क्वेशन नम्बर 3 द ड्युटी इज लार्जेस्ट। The duty is largest. Option A, at the head of the main canal. Option B, at the head of the water course. Option C, on the field. Option D, at all place. The duty is largest on the field. Option C is correct answer. Question number 4. The first watering before sowing the crop is known as. Option A, core watering. Option B, paleo. Option C, delta. Option D, none of above. The first watering before sowing the crop. क्रपलाई रोप्नु भन्दा पहिलो पानी लगाउने प्रोसेसलाई के भनिन्छ? प्यालियो। अप्सन बी, प्यालियो इज करेक्ट आन्सर। द फर्स्ट वाटरिङ बिफोर सोइङ द क्रप इज नोन एज प्यालियो। क्वेशन नम्बर 5 द मोइस्चर कन्टेन्ट अफ द सोइल आफ्टर फ्री ड्रेनेज हैज रिमूव्ड मोस्ट अफ द ग्रेभिटी वाटर इज नोन एज। Option A, field capacity. Option B, saturation capacity. Option C, wilting coefficient. Option D, available moisture. The moisture content of the soil after free drainage has removed most of the gravity water is known as field capacity. Option A is correct answer.
Question number 6. In grillage foundations, a minimum 50 cm cover is provided on. ग्रिलेज फाउन्डेसनमा मिनिमम 50 cm कभर चाहिँ केमा प्रोभाइड गरेको हुन्छ? अप्सन ए अप्पर फ्लेन्ज अफ टप टायर, अप्सन बी लोअर बीम अफ लोअर टायर, अप्सन सी इन्ड अफ एक्सटर्नल बीम, अप्सन डी नन अफ एबोभ. द ग्रिलेज फाउन्डेसन्स अ मिनिमम 15 cm cover is provided on lower beam of lower tire. Option B is correct answer. Lower beam of lower tire. The grillage foundations, in grillage foundations, a minimum 15 cm cover is provided on lower beam of lower tire. Option B is correct answer. Question number 7. Stability of an existing structure may be disturbed by. एक्जिस्टिङ जुन रहेको स्ट्रक्चर छ त्यसको स्टेबिलिटीलाई केले डिस्टर्ब गर्छ? अप्सन ए राइजिङ अफ वाटर टेबल, अप्सन बी भाइब्रेसन कज्ड बाई ट्राफिक मोमेन्ट्स, अप्सन सी माइनिङ इन द नेबरहुड, अप्सन डी अल अफ एबोभ. स्टेबिलिटी अफ एक्जिस्टिङ स्ट्रक्चर मे बी डिस्टर्ब बाई राइजिङ अफ वाटर टेबलले पनि गर्छ, भाइब्रेसन कज्ड बाई ट्राफिक मोमेन्ट्सले पनि गर्छ, माइनिङ इन द नेबरहुड नजिकै काहीँ खानीहरू छन् माइनिङ भइरहेछ भने पनि गर्छ. त्यही भएर अप्सन डी अल अफ एबोभ इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 8. द पाइल विच सपोर्ट्स द लोड पार्टली बाई फ्रिक्सन पार्टली बाई रेस्टिङ अन हार्ड स्ट्याटम इज कल्ड. अप्सन ए पाइल फ्रिक्सन पाइल, अप्सन बी बियरिङ पाइल, अप्सन सी फ्रिक्सन बियरिङ पाइल, अप्सन डी रफ पाइल. द पाइल विच सपोर्ट्स द लोड पार्टली बाई फ्रिक्सन पार्टली बाई रेस्टिङ अन द हार्ड स्ट्याटम इज कल्ड फ्रिक्सन बियरिङ पाइल. अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 9. कपल रूप इज युज्ड फर स्प्यान. कपल रूप चाहिँ कतिको स्प्यानको लागि प्रयोग गरिन्छ? अप्सन ए 3.5 meter or less, option B 3.5 but less than 5 meter, option C 5 meter but less than 6.5 meter, option D 6.5 meter but less than 8 meter. Option यी अप्सनहरु मध्येमा कुन सही होला? कपल रूप इज युज्ड फर अ स्प्यान, option A 3.5 meter or less is correct answer. Question number 10. The vertical side member of a shutter frame is known as. सटर को भर्टिकल साइड मेम्बरलाई के भनिन्छ? अप्सन ए रिवेल, अप्सन बी स्टाइल, अप्सन सी मुलियन, अप्सन डी पोस्ट. यसको सही आन्सर हुन्छ स्टाइल. द भर्टिकल साइड मेम्बर अफ अ सटर फ्रेम इज नोन एज स्टाइल. साइड मेम्बर, भर्टिकल साइड मेम्बर, सटरको चाहिँ ढोकाको जुन ढोकाको चाहिँ भर्टिकल साइड मेम्बरलाई स्टाइल भनिन्छ. Question number 11. To avoid large centering error with the very short legs, the observation are generally made. To avoid large centering error with a very short leg, observation are generally made. ठुलो ठुलो सेन्टरिङ इररलाई हटाउनको लागि यदि त्यसमा चाहिँ लेगहरू छोटा छन् भने द अब्जर्भेसन आर जेनरल मेड. कस्तो किसिमको अब्जर्भेसन गरिन्छ त? कसरी अब्जर्भेसन गरिन्छ? टु चेन पिन, अप्सन ए. अप्सन बी बाई युजिङ अप्टिकल सिस्टम फर सेन्टरिङ द थियोडोलाइट. थियोडोलाइट सेन्टरिङ गर्नको लागि हामीले अप्टिकल सिस्टम प्रयोग गरेर. अप्सन सी टु टार्गेट फिक्स्ड अन थियोडोलाइट ट्राइपोड on which theodolite may be fitted easily. Option D all of above. To avoid a large centering error with the very short leg, the observation are generally made. Option C to target fixed on the tripod on which theodolite may be fitted easily is correct answer. To target fixed on the theodolite
theodolite tripod on which theodolite fitted may be fitted easily is correct answer. Question number 12. The line of collimation method of reduction of level does not provide check-on. RL मेजर गर्ने एउटा मेथड छ लाइन अफ कोलिमेसन मेथड. त्यसले चाहिँ लाइन अफ कोलिमेसनले चाहिँ कुनमा चेक गर्दैन. अप्सन ए छ इन्टरमिडिएट साइड, अप्सन बी छ फर्स्ट साइड, अप्सन सी छ ब्याक साइड, अप्सन डी छ रिड्युस्ड लेभल. लाइन अफ कोलिमेसन मेथडले चाहिँ फर्स्ट साइड र ब्याक साइडमा चेक गर्छ, इन्टरमिडिएट साइडमा चेक गर्दैन. अप्सन ए इज करेक्ट आन्सर. The line of collimation method of reduction of level does not prove check on intermediate side. Option E is correct answer. Question number 13. Question number 13. The random error tend to accumulate proportionally to. The random error tend to accumulate proportionally to option A number of operation involved. Option B reciprocal operation involved. Option C square root of number of observation involved. Option D cube root of number of operations involved. The random error tend to accumulate proportionally to option C square root of number of operation involved is correct answer. Option C is correct answer. Question number 14. If the smallest division of the vernier is longer than the smallest division of primary scale, then the vernier is known as option A direct vernier, option B double vernier, option C retrograde vernier, option D simple vernier. Smallest division of a vernier is longer than the smallest division of प्राइमेरी स्केल. भर्नियरको प्राइमेरी स्केल भन्दा स्मलेस्ट डिभिजन अफ भर्नियर चाहिँ लङ्गर छ भने त्यस्तो किसिमको भर्नियरलाई रेट्रोग्रेड भर्नियर भनिन्छ. अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 15. इन्लार्ज हेड अफ अ सपोर्टिङ कोलुम अफ अ फ्ल्याट रूफ इज टेक्निकली नोन एज. इन्लार्ज हेड अफ अ सपोर्टिङ column of a flat roof like technically के भनिन्छ त? Option A supporting end of the column, option B top of the column, option C capital, option D drop panel. यसको सही आन्सर हुन्छ option C capital. 15 नम्बर को चाहिँ capital is correct answer. Enlarged head of supporting column of a flat slab is technically known as capital. Question number 16. The thickened part of a 16 number. The thickened part of a flat slab over its supporting column is technically known as option A drop panel, option B capital, option C column head, option D none of above. The thickened part of a slab over its supporting column is technically known as drop panel. Option A is correct answer. Question number 17. The percentage of minimum reinforcement of a gross sectional area of a slab is. Minimum reinforcement of gross sectional area of slab कति हुन्छ त? Option A 0.10%, option B 0.12%, option C 0.15%, option D 0.10%. Option C is correct answer. The percentage of the minimum reinforcement of gross sectional area of a slab is 0.15% हुन्छ. Question number 18. For stair spanning L meter longitudinally between supports at the bottom and top of flight carrying a load W per unit horizontal area, the maximum bending moment per meter width is option A WL square by 4,
अप्सन बी WL स्क्वायर बाई 8, अप्सन सी WL स्क्वायर बाई 12, अप्सन डी WL स्क्वायर बाई 16। क्वेसनलाई फेरि पढौँ। For a stair spanning length L meters longitudinally between supports at the bottom and top of a flight carrying a load W per unit horizontal area, the maximum bending moment per meter width is option D WL square by 16 is correct answer. Question number 19. Most of the works related to the measurement of items and making entry to the measurement book is initiated by option A site supervisor, option B site engineer, option C resident engineer, option D project in charge. Most of the works related to the measurement of items and making entry to the measurement book is initiated by site supervisor ले initiate गर्छ. Question number 20. A contractor can start a construction works following the receipt of option A award of construct, option B contract agreement, option C notice to proceed, option D variation order. A contractor can start the construction works following the receipt of contract agreement. कन्ट्र्याक्टरले त्यसपछि कुनै पनि निर्माणको काम सुरु गर्छ जब चाहिँ कन्ट्र्याक्ट एग्रिमेन्टको रिसिप्ट पाउँछ, त्यो हुन्छ. क्वेसन नम्बर 21. फोर्स मेजर इन कन्ट्र्याक्ट इज. कन्ट्र्याक्टमा एउटा फोर्स मेजर भन्ने टर्म हुन्छ, के भन्यो के हो त? अप्सन ए ले भन्छ कम्प्युटेसन अफ एन एक्ट बियोन्ड द कन्ट्रोल अफ बोथ पार्टिज इन द एग्रिमेन्ट. कम्प्युटेसन अफ एन एक्ट बियोन्ड द जुन चाहिँ दुवै पार्टीको कुनै कन्ट्रोलमा हुँदैन. अप्सन बी प्रिभेन्टिङ बोथ पार्टी टु पर्फर्म द रेस्पेक्टिभ अब्लिगेसन एग्रिड. यिनीहरूको बाध्यतामा पर्छन् त्यति बेला. अप्सन सी बोथ अफ हो, अप्सन डी नन अफ हो. फोर्स मेजर टर्म्सको मिनिङ नै के हुन्छ भने कसैको कन्ट्रोलमा हुन्छ बाई नेचर. जस्तै कुनै प्राकृतिक प्रकोप पर्यो भने प्रकोप आयो त्यस्तो चिजलाई हामी फोर्स मेजर भन्छौँ. सो फोर्स मेजर इन अ कन्ट्र्याक्ट इज चाहिँ अप्सन ए र अप्सन बी दुवै हुन्छ. अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर, बोथ अफ एभो हुने हो. क्वेसन नम्बर 22. The authority to approve a variation order of an amount exceeding 5 but less than 15% of the contract amount is the authority to approve variation. हो, हाम्रो चाहिँ कन्ट्र्याक्ट एमाउन्टको त्यो पैसा चाहिँ 5 देखि 15% चाहिँ फरक पर्यो, बढी भयो. ल 5 देखि यतिमा बढी भयो भने त्यो एप्रुभ गर्ने अथोरिटी कसमा हुन्छ? अप्सन ए चिफ अफ द लोकल डिभिजन, अप्सन बी चिफ अफ डिपार्टमेन्ट, अप्सन सी सेक्रेटरी अफ कन्सर्न्ड मिनिस्ट्री, अप्सन डी काउन्सिल अफ मिनिस्ट्री. द अथोरिटी टु एप्रुभ अ भेरिएसन order of an amount exceeding 5 but not less than 15% of the contract amount is chief of the department. Option B is correct answer, chief of the department. Question number 23. The painting work is generally specified by option A weight of the paint applied, option B labor used in the painting, option C area of the painted surface, option D all of above. The painting work is generally specified by area of painted surface. Option C is correct answer. Question number 24. Which of the following is correct? Salvage value is greater than scrap value. Option A मा छ. Option B मा salvage value is less than scrap value. Option C salvage value equal to scrap value. Option D all of above हो. यो क्वेसनलाई चाहिँ सेल्भेज भ्यालु र स्क्रैप भ्यालु तुलना गर्दाखेरि को ठुलो को सानो भन्ने कुरामा विवाद छ साथीहरु.
र जनरली धेरै जस्तो इन्डियन बुक्सहरूमा र नेपाली राम्रा बुकहरूमा पनि राम्रा बुकहरूमा चाहिँ सेल्भेज भ्यालु इज ग्रेटर देन स्क्रैप भ्यालु भनेको हुन्छ। त्यही भएर हामी सेल्भेज भ्यालु इज ग्रेटर देन स्क्रैप भ्यालु मानौँ। अप्सन ए इज करेक्ट आन्सर। तर खासमा भन्नुपर्दा इक्वल टु पनि हुनसक्छ, ग्रेटर सेल्भेज भ्यालु चाहिँ स्क्रैप भ्यालुसँग इक्वल पनि हुनसक्छ, ग्रेटर लेस देन सबै हुनसक्छ। तर धेरै जस्तो बुकहरूमा सेल्भेज भ्यालु ग्रेटर भनेको हुन्छ। त्यही भएर अब लोकसेवा आयोगले पनि बुकहरूबाट नै क्वेसन हाल्ने हुँदा हामी चाहिँ सेल्भेज भ्यालु इज ग्रेटर देन स्क्रैप भ्यालु मानौँ। क्वेसन नम्बर 25, द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ एस्बेस्टोस सिमेन्ट कोरुगेटेड सिट इज अप्सन ए 0.9 मिटर, अप्सन बी 1.05 मिटर, अप्सन सी 1.2 मिटर, अप्सन डी 1.35 मिटर। द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ एस्बेस्टोस सिमेन्ट कोरुगेटेड सिट चाहिँ अप्सन बी हुन्छ, 1.05 मिटर चाहिँ यसको विड्थ हुन्छ। स्ट्यान्डर्ड विथ अफ एस्बेस्टोस सिमेन्ट कोरुगेटेड सिट इज 1.05 meter. Question number 26, the document showing the account of work done or supply of material including particulars and quantities is known as. The document showing the account of work done and supply of material including particular and quantity is known as. Option A balance sheet, option B voucher, option C बिल, अप्सन डी बिओक्यू। यसको के हुन्छ त? द डकुमेन्ट सोइङ द, त्यो डकुमेन्ट जसले चाहिँ काम गरेको र मेटेरियल सप्लाई गरेको, जसमा चाहिँ पर्टिकुलर्स र क्वान्टिटी भनेर लेखिएको हुन्छ, त्यसलाई चाहिँ बिल भनिन्छ। अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर। क्वेसन नम्बर 27, द फिल्ड डिलाटेन्सी टेस्ट इज युज टु डिफ्रेन्सिएट क्ले फ्रम। डिलाटेन्सी टेस्टमा चाहिँ किले चाहिँ केबाट छुट्याइन्छ, के फरक के छुट्याइन्छ? अप्सन ए ग्राभल, अप्सन बी स्यान्ड, अप्सन सी सिल्ट, अप्सन डी नन अफ एबोभ। द फिल्ड डिलाटेन्सी टेस्ट इज युज टु डिफ्रेन्सिएट क्ले फ्रम सिल्ट। अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर। क्वेसन नम्बर 28, पाइपिङ अफ सोइल्स इज ड्यू टु। अप्सन ए low exit gradient, option B erosion of a soil by high velocity of seepage flow, option C leakage of water through the pipe in the dam, option D passage of water through the well connected pore in a pipe. Question 28 मा pipe of soil is due to. Option B erosion of soil by high velocity of the seepage flow. Piping of soil is due to erosion of soil by high velocity of the seepage flow. Option B is correct. Question number 29, in Tarzagi's theory of one-dimensional consolidation, option A plastic lag alone with a considered and plastic lag alone is considered and hydrodynamic lag is ignored. Option B hydrodynamic lag is alone is considered and plastic lag is ignored. Option C both the hydrodynamic and plastic lag are ignored. Option D both hydrodynamic and plastic lag are considered. In Tarzagi's theory of one-dimensional consolidation, Tarzagi's theory of one-dimensional consolidation मा के हुन्छ त? Option B hydrodynamic lag alone is considered and plastic lag is ignored. Question 29 को आन्सर हुन्छ B, hydrodynamic lag is alone considered, चाहिँ plastic lag चाहिँ इग्नोर गरिन्छ। Question number 30, the time factor for a particular degree of consolidation
अप्सन ए डिपेन्ड upon the coefficient of consolidation. Option B depend upon the drainage path. Option C depend upon the distribution of initial excess hydrostatic pressure. Option D none of above. The time factor for a particular degree of consolidation depend upon the distribution of initial excess hydrostatic pressure is correct answer. Option C is correct answer. Question number 31. Vorticity is given by option A 2 times the rotation, option B 1.5 times the rotation, option C 3 times the rotation, option D equal to rotation. Vorticity is given by 2 times the rotation. Option A is correct answer. त्यस्तै गरेर क्वेशन 32 छ. क्वेशन 32 चाहिँ फर लेमिनार फ्लो थ्रु अ सर्कुलर पाइप. सर्कुलर पाइपमा लेमिनार पाइप हुनको लागि अप्सन ए द म्याक्सिमम भेलोसिटी इक्वल टु 1.5 टाइम्स द एभरेज भेलोसिटी, अप्सन बी द म्याक्सिमम भेलोसिटी इक्वल टु 2 टाइम्स द एभरेज भेलोसिटी, अप्सन सी द म्याक्सिमम velocity equal to 2.5 times the average velocity, option D none of above. The laminar flow through a circular pipe is the maximum velocity equal to 2 times the average velocity हुन्छ. त्यही भएर option B is correct answer. Question number 33. Froude number is defined as the ratio of option A inertial force to viscous force, option B inertial force to gravitational force, option C inertial force to elastic force, option D inertia force to pressure force. Question number 33 ले के भन्छ? Froude number is defined as the ratio. Froude number भनेको के को रेशियो हो त? option A inertia force to viscous force भनेको रेनॉल्ड नम्बर हो, यो होइन. option B inertial force to gravitational force, यो भनेको फ्राउड नम्बर हो. र अप्सन सी मा इनर्शियल फोर्स टु इलास्टिक फोर्स भनेको म्याच नम्बर हो. अप्सन डी इनर्शियल फोर्स टु प्रेसर फोर्स भनेको चाहिँ युलर नम्बर हो. क्वेसन नम्बर 34. सिपिलिटी वेयर इज अ ट्रापेजोइडल having side slope of Stability wear is a trapezoidal wear having side slope of option A 1 horizontal, 2 vertical, option B 4 horizontal to 1 vertical, option C 1 horizontal to 4 vertical, option D 1 horizontal to 3 vertical. Stability wear is a trapezoidal wear having a side slope. कति हुन्छ? Stability wear को side slope चाहिँ 1 horizontal 4 vertical हुन्छ. त्यही भएर option C is correct answer. Question number 35. Question number 35 ले के भन्छ त? The strength of cement concrete for a given mix depend upon water cement ratio, option B final setting time, option C initial setting time, option D none of above. The strength of the cement concrete for a given mix depend upon the water cement ratio is correct answer. Question number 36. Slum test facilitates. Slum test ले के facilitate गर्छ? Question number A. Controlling of water cement ratio of a concrete during construction. Controlling of water cement ratio of a concrete during construction. Option B. The determination of the initial and final setting times of cement. Option C. Determination of workability of concrete. Option D none of above. Slum test ले के facilitate गर्छ त? Slum test ले controlling of water cement ratio of cement concrete during construction यो facilitate गर्छ हैन. water cement ratio लाई control गर्ने काम गर्छ हैन. र determination initial final setting time यो चाहिँ गर्दैन. अप्सन सी डिटर्मिनेसन अफ वर्केबिलिटी अफ कङ्क्रिट यो गर्न सक्छ. यसमा हाम्रो अप्सनहरुमा चाहिँ ए र सी हुनुपर्ने हो, तर अप्सन यसमा के छ भने चाहिँ
बोथ ए एन्ड सी छैन, त्यही भएर अप्सन ए चाहिँ सबभन्दा नजिक भएर कन्ट्रोलिङ अफ वाटर सिमेन्ट रेसियो अफ कङ्क्रिट ड्युरिङ कन्स्ट्रक्सन हुन्छ। क्वेसन नम्बर 37, द प्रोसेस अफ म्यानुफ्याक्चरिङ अफ सिमेन्ट बाई ड्राई प्रोसेस बिकम अब्सोलेट बिकज इन कम्पेरिजन टु वेट प्रोसेस हो। ड्राई प्रोसेस चाहिँ वेट प्रोसेसको कम्पेरिजनमा अब्सोलेट हुन्छ इन द म्यानुफ्याक्चरिङ अफ सिमेन्ट। अप्सन ए यसको लागि अप्सन ए चाहिँ इट इज स्लो एन्ड कस्टी, अप्सन बी द क्वालिटी अफ सिमेन्ट प्रोड्युस्ड बाई इट इज इन्फेरियर, अप्सन सी इट इज डिफिकल्ट टु मेन्टेन द करेक्ट proportion of constituents, option D all of above. The process of manufacturing of cement by dry process become obsolete because in the comparison to wet process यो चाहिँ सबै कुराहरू आउँछ। इट इज ड्राई प्रोसेस चाहिँ वेट प्रोसेसको कम्पेरिजनमा स्लो र कस्टी हुन्छ। द क्वान्टिटी अफ द सिमेन्ट प्रोड्युस्ड हो, ड्राई प्रोसेसबाट हामीले उत्पादन गरिएको सिमेन्टको क्वालिटी चाहिँ इन्फेरियर टाइपको हुन्छ। इट इज डिफिकल्ट टु मेन्टेन द करेक्ट प्रोपोर्सन हो, कन्स्टिट्युएन्टलाई चाहिँ कन्स्टिट्युएन्टको करेक्ट प्रोपोर्सन मेन्टेन गर्न गाह्रो हुन्छ, त्यही भएर अप्सन डी अल अफ एबभ इज करेक्ट आन्सर। क्वेसन नम्बर 38, पिग आइरन मेड हेमाटाइट ओर फ्री फ्रम सल्फर, पिग आइरन मेड हेमाटाइट ओर फ्री फ्रम सल्फर, फस्फरस एन्ड कपर इज नोन एज option A bessemer pig, option B grey or found dry pig, option D white or forged pig, option A is correct answer. Pig iron made hematite or free from sulfur and phosphorus and copper is known as bessemer pig. Question number 39, when a bar is cooled to -5 degrees Celsius it will develop, option A no stress, option B shear stress, option C tensile stress, option D compressive stress. When a bar is cooled to -5 degrees Celsius it will develop tensile stress, option C is correct answer. Question number 40, the poisons ratio for steel varies from 0.23 to 0.27, option A, option B 0.25 to option 25 to 0.33, option C 0.31 to 0.34, option D 0.32 to option 0.42. क्वेसन नम्बर 40 को आन्सर हुन्छ पोइजन रेसियो, स्टिलको पोइजन रेसियो कतिदेखि कतिसम्म भेराइ हुन सक्छ त? Option C 0.31 to 0.34 is correct answer. Question number 41, a cantilever is subjected to a concentrated W load लाग्छ अरे at a midpoint of the span length L, the slope at free end will be, कति हुन्छ त स्लोप? WL square by 6EI हुँदैन, WL square by 2EI हुँदैन, WL square by 3EI हुँदैन, option D is correct, WL square by 8EI. A cantilever is subjected to a concentrated to a W at a midpoint of span L, the slope at free end will be WL square by 8EI is correct answer. Question number 42, the bending stress in a beam is dotted bending moment. बेन्डिङ स्ट्रेसको बेन्डिङ मोमेन्टसँगको रिलेसन के छ त? अप्सन ए इक्वल टु, अप्सन बी लेस देन, अप्सन सी मोर देन, अप्सन डी डाइरेक्टली प्रोपोर्सनल. द बेन्डिङ स्ट्रेस इन अ बीम इज डाइरेक्टली प्रोपोर्सनल टु बेन्डिङ मोमेन्ट हुन्छ, अप्सन डी इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 43, लो टर्बिडिटी अफ वाटर क्यान बी डिटर्माइन्ड बाई, अप्सन ए टर्बिडिटी ट्युब, अप्सन बी ज्याक्सन ट्युब टर्बिडिटी मिटर, अप्सन सी बाइलिस टर्बिडिटी मिटर, अप्सन D Helipi turbidity meter. The low turbidity of water can be determined by, option C Bailey's turbidity meter is correct answer. Question number 44, the void space
in the filtering material act like a option A drain, option B inlet, option C tiny settling basin, option D outlet. The void space of filtering material को void space ले के काम गर्छ त यसले के काम गर्छ भनेपछि टाइनी सेटलिङ बेसिनको रूपमा काम गर्छ फिल्टरिङ मेटेरियल त्यही भएर अप्सन सी टाइनी सेटलिङ बेसिन इज करेक्ट द void space in a filtering material act like a tiny settling basin. Question number 45 ball type urinal are ideal for ball type urinalलाई एकदम राम्रो मानिन्छ के केसमा अप्सन ए पिपुल अफ अ सेम हाइट अप्सन ए अप्सन बी कमर्सियल एरिया अप्सन सी पब्लिक प्लेसेस अप्सन डी पिपुल अफ डिफरेन्ट हाइट ball type of urinals are ideal for people of same height यदि सेम हाइटको छन् भने ball type urinal चाहिँ एकदम उपयुक्त हुन्छ राम्रो मानिन्छ. क्वेसन 46 sludge digestion is option A disposal of sludge, option B dilution of sludge, option C stabilization of sludge, option D removal of waste products from sludge. Sludge digestion is stabilization of sludge. Option C is correct answer. Question number 47 the slope of a line joining the crown to the edge of road surface is known as रोड को क्राउन देखि एज सम्म को जुन स्लोप हुन्छ नि स्लोप हुन्छ त्यसलाई के भनिन्छ अप्सन ए क्रस स्लोप यो पनि भनिन्छ अप्सन ए क्रस फल यो पनि भनिन्छ अप्सन बी क्रस स्लोप यो पनि भनिन्छ अप्सन सी क्याम्बर अप्सन डी एनी अफ एबभ इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 48 द स्टपिङ साइड डिस्टेन्स इज अलवेज डट द ओभरटेकिङ साइड डिस्टेन्स स्टपिङ साइड डिस्टेन्स र ओभरटेकिङ साइड डिस्टेन्सको रिलेसन के छ त जहिले पनि स्टपिङ साइड डिस्टेन्स ओभरटेकिङ साइड डिस्टेन्स सानो हुन्छ त्यही भएर अप्सन बी इज करेक्ट आन्सर द स्टपिङ साइड डिस्टेन्स इज अलवेज लेस देन द ओभरटेकिङ साइड डिस्टेन्स. क्वेसन नम्बर 49 द ट्राफिक सेन्सस इज क्यारिड आउट टु स्टडी ट्राफिक सेन्सस के स्टडी गर्नको लागि चाहिँ गरिन्छ अप्सन ए स्पिड एन्ड डिले अप्सन बी ट्राफिक भोल्युम अप्सन सी रोड पार्किङ अप्सन डी ओरिजिन एन्ड डेस्टिनेसन द ट्राफिक सेन्सस इज क्यारिड आउट टु स्टडी रोड पार्किङ अप्सन सी इज करेक्ट आन्सर. क्वेसन नम्बर 50 a complete signal time cycle constitute option A red timing, option B yellow timing, option C green timing, option D all of above. A complete signal time cycle constitute red timing पनि हुन्छ yellow timing, green timing, all of above. अप्सन डी इज करेक्ट आन्सर. धन्यवाद साथीहरू यतिन्जेलसम्म सुनेर हेरेर तपाईँहरूले साथ दिनुभएकोमा. साथीहरू यी सेटहरू हामीले अपलोड गरिराखेका सेटहरू तपाईँहरूलाई उपयोगी लाग्छन् कि लाग्दैन यदि तपाईँहरूलाई साँच्चीकै उपयोगी लाग्छन् भने हाम्रो यस च्यानललाई सब्स्क्राइब लाइक गरेर सहयोग गरिदिनु होला. यदि तपाईहरुलाई अलि कमजोरी छ भन्ने लाग्यो भने तपाईहरुले हाम्रो कमेन्ट यो सेटहरुको अपलोड गरेको सेटहरुको कमेन्ट सेक्सनमा गएर के गल्ती भइराछ त ती गल्तीहरुलाई औल्याउन सक्नुहुनेछ भन्दै आजको सेट यही समाप्त भएको जानकारी गराउन चाहन्छु. धन्यवाद.